El Estado empujó esta situación, esta contaminación acá en la comuna de Coronel. Trajo las termoeléctricas, trajo las pesqueras, trajo los puertos, trajo las chipieras, trajo las cementeras y trajo todo empresa con residuos. En él se ha preocupado de poder subsanar, pero no deja de contaminar. Tenemos 2 termoeléctricas en el propio pulmón de una caleta, donde vivimos a 300 metros. Sí, lo pone bonito por los lados, pero igual contamina. Nadie se hace responsable del daño. Que se le hagan los exámenes a los 120.000 habitantes de Coronel. A todos.